Ze ezi zike karibu na maraya. Mwono juzi ribue préfecture ya raisi wa daula renge anzima bue préfecture ya Mbude. Ili administration ike karibu ne maraya. Haka zo ndziro tsola warandzi mdjini hatru, Ive, hata mpaka Mitsamihuli. Au rohe Djomani hata mpaka Mitsamihuli. Apvasa inu ngizo endeni. No uzalendo kaya, préfet wa ile bavu yasa hantsiwa. Ha? Iyo ndrongoo ikao kazidjakaya. Ye administration ngiyo karibu ne maraya. Izo anzima ikao ngarisaidiao harumwa ye décentralisation inu, ike itimu. Orodjo kamera, ula mndru muhimu harumwa le bavu. Président Azali ngufikiri d'une manière globale. Sha ngari agissé localement. Yapvo agissé localement, yapvo nde mameri. Miongoni mwa ze nguzo za ezi anzima zinu, wandjia ndziani, washinde wazidunge. Leo ze mbiyo maudu, mameri wakena zo mwana ho mwenje, ho midjini, he madji. Izo pia nde décentralisation, ili ze ndrongoo zike karibu ne maraya. No. Elewa. No, baki apvo, bwana waziri, ngaripvo polisi, sha ripvo police municipale. Ze police municipale, kao ngazidjihundrao harumwa e mabavu ne ze commune iza hatru. Ngauna dzitso harumwa ile suala lila, le dzitso, namnadje, ili wandru watsi dihanye tsena baina he polisi ya twaifa ne ze polisi za. Izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo muhimu. Kala wandru wafanya hazi muhimu. Sha, ramba ngandzo rito msadjadja. Eni ashinda ngutsungu fana no tsidja. Inde mana kwa riele hao tsena. Nukta ya sharia yahusu ya police municipale. Ewa. Owe mndru hindri, ngurengwa namnadje. E loi iyo, idjo votewa harumwa ye session pvanu. Ono. Ina wale baka pvanu, ye politique nationale de décentralisation, ibaliye izo pia. Ono raisi wa daula, wa Komoro ono ndo wamba wamnike dhwamana, parce que yaka raisi ya ono zeno, wo pia. Halafu, il faut zika ye anzima yo irengwa, il faut loi yahusu police municipale. Tsi ndo tsoka heni mera, ngudjo fanya zo andzara nge ula police, no, ngandzo pvwake critère. Zika. Pvanu yo sawa, pvanu ze, pvatsu kazi, ngamdjo ushangaya. Sha ze société za sécurité zinu, tsi nde namna ila. Ina shida ngutsobuwa. Za gardiennage de sécurité. Ah, non. Ngamwa anzima yarengwa yedjo uru haze ntsu zinu pvanu. Ricontrôle wandru wala. Ridjuwe. Wandru wafanya. Kala wandru wala na hifadhi. Ketsu lazimu wafanye hilo wandzao. Wandzo wake namna ya ukena tsu kiranga le police municipale, ranga le police nationale, rentsi wala wafanye zo wandzao tsidja. Na uona, wafanya hazi ndjema, wana jukumu, wana jukumu. Kwa hifadhiwo, usécuriser wadjeni, ze institutions za kidjeni pvanu. Wandzo wandru wari wadjuwe. Ati madjuba sirikali, wakati Mungu ona. Iyo pia, ngandzo ridjuwe wandru wao. Welewa? Izo pia il faut zitundwa wandru washinde. Rikena uoni, ritsora ntsi iyo mleo djao. Pvanu émergence. Intsi inu ngo kawa ndo dja gashike baya. Miva pia ilolane ne namna ziko kawa ndziani. Donc, ngarisina dzitso harumwa zeno ngo zila ngaritundao. Riproposer solution, e police municipale, e loi ngedjo elehwa harumwa session inu, idjo votewa, ridjo dunga, ridunga. Haukaza kifu harumwa uva wahe décentralisation inu, mwenezo yezi harumwa e mabavu renshi ya uka ngapvo baadhwi ya mabavu, baadhwi ya midji, ikao ze nyumba zahe ze mairie, yaani ze mairie ziwahi zandisa harumwa sirikali ya trende, ya Mwinyi Baraka haswa, sha hama kapvatsi yatimu, haka ngapvo yatimu bese ndzima. Fikiri ka ndzima, ika ngapvo yatimu, sha zontsi kazidja timu. Iba e sirikali ya daula, ne wizara ya ze habari za ndani, hausahilisha ze habari zinu, kabidi mfanye. Harumwa e plan d'action ya sirikali, e nukta yo ngiyo, uhusu e décentralisation, nde yahusu utimizi eze nyumba, zidjo kapvana ndziro, biro ya sirikali, ya commune, kaila sirikali, abo wadjiri, nyumba kwatsu shinda waliyo, ya pvondze. Donc, e plan iyo, ilazimu indje ndziani, e ntsi ya Omani ngwarisaidiao, ridjo wazi commune izo, ngaridjo dunga zitimu. Welewa? Yo, nukta ikao. Sha pvanu, ikao lazimu ze texte pia zikentsi randzi zike ridunge izo. Sha ngapvo suala ikao wandzo udjuwe. Pvanu tsi nde ze commune ba zatsu timu. Ha? Pvanu wamba wapara na maradhi madziro pvanu, harumwa entsi. Na Wakomori kwatsuandza zambwa. Hau madhwamana wadiwaza, warenge wabaya djau, kwatsandza zamwe. Tsi nde namna iyo. Pvanu hata polisi ngapvo kawa zatsutimu. Ngodjo lewa dje leo Félix. E PNUD wasaidie ntsi yahatru. Pvo ha polisi Mwali, ngapvo Hoani. Mdji wa Hoani. Iyo ihisa ba kilo sa dera tsamia pvasa. Iyo nde gouvernement Mwali nde niko dhwamana iyo. Ndzuwani pareil. E gouvernement Ndzuwani yafanya isa. Hunu Ngazidja, iyo mimi ntsuamba, mdji wa Mbara maendo, sha shindini. E mapesa yatolwa, e commissaire ndafanya. Yukidja waswili hata wa harumwa briquet dju. Iyo rituka wile wadje. Donc, na iyo tsena harumwa plan d'action, amba ke lazima rifanye, ribuwe ze commissariat zifanyiwa. Welewa? Ntsuelewa, za barini, wandru ikao lazima wadunge ze ndrongoo izo, watsuzidunga. Na imali itolwa. Donc, leo ngandzo ribuwe, ngado ratsamie, izo ndziro, ritsohenda, ratsamie polisi ya Hoani. Hoani. Ratsamie ya Ndzuwani, ya commissariat central. Sha shindini kana udjo henda, kukedja waho. Inu ze mali zitolwa. Donc, pvanu affaire ze commune zinu, owade wahundra ze commune, ndo wahundra ze polisi, ya omara tama ndziro. Sha, karitsundjia iho. Sisi, karitsuambe za hundrwa djina. Ngarambao izo ikao ngarifanyao, e raisi we daula amba rizifanye. Polisi, ngaridofanya, e namna ufanya ta, sha omdji wa Shindini, ikao wandru watsutsaha wake commissariat iho. Na ngamdjo ka Shindini ngapvo roha wandru wendji nda Mwali. Wadjibu ikaye ritundze ndrongoo. Sha e raisi we daula amba ka nge lazima ikaye. Pvanu no mwezi ujao ngedjo bula polisi ya Shindini. Iyo, ngaridjo fanya izo fanya sha ngedjo bulwa. Bayi wandru wadjina kwadjandza ibulwa, haka kwadjawa. Bwana waziri, ngaridjao harumwa omva wa mwiso wahe e mahadisi, na ndo dhukuru ele suala lahe ORTC, ndo dhukuru suala lahe Al-Watwani, ndo dhukuru suala lahe CMP, yaani nde matangazo ha jimla. Sha hunu bwana waziri, wandru waelewa ka e waziri wahe matangazo, utsoka nde waziri wahe ze mbawa za matangazo za daula. Eba yende heli Mohamed Kiki yaliyo, Mohamed Daoud Kiki yaliyo, nge waziri wahe ze mbawa za matangazo za daula, hau nge waziri wahe matangazo pia. Ha namnadje? Ah, itsi djao, yo, andzo mwelewe ndro. Wale mana rikoroha. Tsizamba ko mi tsi waziri wa biro. Au mi waziri wa Komori pia. Wala mi tsi waziri wa baki, tso baki Moroni bahi. Farike omidjini na masiwani. Engwa Mwali swenda hushashi, kaya ihoze nuho, ngizo barabara. Ani, e plahatru ifwe matangazo yake mema. E loi ifanyiwao, e loi yafanyiwa, ilahe matangazo pia. Apvo yo tsi ya kabala ze média za sirikali bahi, sha, non, hata ze privé. Donc, sha mnikane mfano ka ngarifanya mpango, pvo yedja no za husu formation. Ko lazima ndo wana former. Wasi tsorenga privé mdzima, renge mdzima wa public. Iyo nde heli. Ze formation organisées, kao sene, se ando organisées, kale, sha utsorenga pia, rohe privé ne public. Apvasa inu, ngamdjoba ka omsaada uko utolwa, uko saidiwa ne sirikali, nde ze média za public. Public. Wa Al-Watwani, wa ORTC, wa Radio Ndzuwani. Bon. Sha za privé kwadja paro undana. Lema ko ngaridji créer o fonds tsena. D'appui ya média, ili djo saidia ze privé. Pvanu sisi karitsi d'accord zidjiriyo zinu. Yaka ze média privé, tsonda msaada wa sirikali. Ngazishilwa hakuu, rahani radio hanyu. Iyo mimi ngamwambioni. Ha? Ngamdjamba kabala ngamwambiwa zo nandzao sha nde namna iyo. Zo ndizo kweli. Karitsi d'accord ka leo. Radio ya, tsambe radio hatru ya Mbeni, walo Ndzuwani ngwaishiyao. Ha? Sha walo Ndzuwani kwatsushi Radio Comores, yapvo dje. Nyinyi ngamko pvanu za barindi. Ha? Eza he télé. Kena ukiri. Ka leo télé. Ndatsu kali wele Gerald ni bado wana we télé. No. Nge lazimu. Haina Mkomori yakena e bahati ya uona e télé ya Komori. Tsi ka paka ndo walo Farantsa ndo waona télé ya Komori, tsi dja. Nge lazimu haina Mkomori yaone. Ntsuvumbua no uza programme, sha ndo tsuone ziliyo randzi. Walewa? Sha leo, ni mndru lo na uono télé ndo lo na Canal Sat, mi ntsudjo shinda na wana liba ya abonnement. Ono. Donc, izo nge lazimu zilawe. Na ngezo mipango, na namna hwendesa, na ezi sharia sha za stahiki. Neze nafasi, neze moyens. Wanu waka udotolwa ya redevance. Ilazimu ze ndrongoo izo zendelee. Sha kena ukirenge mapesa ya Komori, mda sharjo mwenje yatowe mapesa ya tele, kika iwono. Non, tsi djao. Ilazimu izo tsena zimkinishe. Naritsahe redevance idje, oui. Sha wa en retour, yatowe redevance. Ilazimu yaone. Sinon kakara to apvo yo dhuluma. Dhuluma. Mwelewa? Donc, ilazimu rekebeshe. Wanu ma privé ba. Lazimu rwarekebeshe, rwasaidie. Ha? Mimi, wakati nakoda nadai za ndrongoo za lwatwani malene hao. Sha ndja tsodai ya lwatwani waotshe, so ni mwe waziri wa ze mali. Ritsokazi hao, rikazi ne la gazeti. Yo, devoir, waziri wa matangazo. Leo, ngariko udja rifanye carte de presse nge tolwa. She carte de presse kena uniko ma média wa public bahi. Hata wa privé. Ngapvo wa public wali watsudjo nikiwayo, parce que watsina ze critères. Izo pia, sharia de shidjohamba. She muhimu, mimi tsi waziri wa matangazo ya public bahi. Nane ya sirikali. Ya nafsia. Ya nafsia. Mwelewe tsena uka pvanu ni matangazo. Wana tana nyi ORTC. Kana udjamba zo mwandzao, mfanye zo mwandzao. Na mdunge déontologie ya utrangazadji. Mtsaize sharia. Sha mtsifikiri kama ni inu ya sirikali. Kamtsudja mdji. Kama mbihe banu, kumbi. Yatsulazimu mbihe kumbi. Non, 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 tsi djao. Izo rafanya harumwa ze radio za kinafsia. Watsusteze kanuni za kisharia, mwendo zifanya, so fanya nizo. Kapvanu karitsina matsunguzi. Iyo naike clair. Apvo ngamdrongozo ze radio zilo masiwani haswa. Radio Ndzuwani kona udjo continuer. Enamna ila. Tsena ngamzambo ndro. Izo ambao. Ka journaliste tsi wamba ndrabo. Média tsi utrankodo, tsi utaumani. Eka kwatsudjuwa zadjiri Rwanda, na udjuwa tsahe ze tarehi. Karitsonde zadjiri, donc, mambo ndo ndo ka. Wandru wadjibaliye ndro, hostehi ze kanuni, umwendo wa kisharia, kauna ukataba. Karitsuyenga mndru, sha, indeze izo amana. Lazimu wandru waelewe upande huo. Risadja uze média, karenda uze mbio, wandru wanu wadjuwe. Sha, ngarwasamihi uka madhwamana waka pvanu, kwadja kuhafiliha. Apvo ngeni kwafanya hazi. Eka himenye kukatsuidjuwa. Sha nge lazimu yadjuwe, riwasomese wazidjuwe. Esa ika mwafanya unayo, ba, pvala ntsi ndelo wasomesiwa. Yapvo ngamwambo ka, wana tsudjuka ushindo nde bahati leo. Nongo walwa harumwa ze ya zinu. Watsudjo nde carte de presse. Eka ndo mwaridjo katolwa, wakona urantsiwa, bahi. Kawadjo formewa. Sho sha CNPA, ne direction de l'information iwa forme, ili wadjuwao. Wakena ye, wanu ngwao no mhono hazi, wadjuwao. Sha kwatsina istishhada, yonesao uka pvandze ndrongoo zinu. Wale, yo, miongoni mwe mabadiliho ridjo yafanya, risaidie izo azma, ka émergence, ndeze ndrongoo pia. Walewa. Donc, yo, upande huo, watsike taradud, kari aminiwa izo rifanyao. Bwana waziri, amvani masuala mendji na yapanga ndjeni hususani upande wa matangazo huyajibu, pvatsina ka tsi yaonesa. Sha bese kena udjisahau, kena ukafaswaha, hukaruhe pvanu, rehare djavumbua umshirikiano wa haho, waziri wahe ushindani no mshirikiano ne mabaraza ya sharia. Mndru ngonuka wakati hata kati pvoka mguguma baina yahe wizara heze habari za ndani, ushindani ho ne ze marengo ya kisharia yahe ntsi yahatru, mabaraza ya kisharia. Usiku wa juzi rienshi le fidjo ladjiri harumwa le baraza la mawakala, rikandza relewa uka wade waziri ushindani ho ne ze habari izo. Zaho mshirikiano, e sirikali ne mabaraza. Oh, yo, adani, e sura yaonesiwa l'Assemblée nationale juzi, sisi ritabiha. Take dhwamana. Sha zana zono habia ndo ukaya. Zinu ngo zila zika upvwentsi yatrushe, uka wadjeni, pvala communauté internationale tsidja. Bon, ngaridjuwa ukaya pvanu, lazimu rido shenkeza. Zidjiro pvondze. Sha wandru tsengeza, shenkeza ze ndjema. Sha ritsone uka ula, zo djuwa ukira mwa demokrasi, wandru djuwa ukombana. Zo sabuzi. Sha kwa hema stehi, ya heze ndi. Ila kedjaka heze ntsi yahatru. Pvanu tsika waka uzifanya kwadjaka na haki. Wakana haki, haizo wakaudai. Na pvanu hatru wandru wadjina pvao wakana haki, haizo wakaudai. Yapvo kanga wandru waili wapvamandana namna iyo, eza djiri hindri. Izo mndru kadjuwa henda zahe. Pvanu tsi ndziani kaona wandru udjau, wamanao. Mndru hima. Izo Mwenyezi Mungu hamba, namtrie silaha. Yapvo ika wadjibu rike yapvo, rikentsi, rifanye zo fanya hata amani parani. Amani parani. Ze ndrongoo zendelee, ligugunyiha, sha kalidjatria. Enge e session kayidjaka budwa pvo ya hatwari. Sha objectif e session ibudwa, kapvatsi mndru yakoza, wasukumana, yo sabuzi, sha pvo ze ndrongoo zende, apvasa ngaridjo one namna urekebesha, zitsiparo djiri. Yo, ndeki hatru. Ngaridjo one namna ufanya kale woye ze ndrongoo zinu, zihundre dalao, ye ule ne haki, yahundre, nga mabaraza kisharia. Apvasa inu, na mwenda mabaraza kisharia, wandru wadjuwe eza fanya, zinu fanya handro, zikiri, kazidjakiri, ezo ndizo sisi rombao, kaya ntsi yatru inu ntsi ya amani, ntsi ya utulivu, ya upole, yo nde namna rino. Na pvanu, ono ntsi nda unu bahi. Harumwa ze commune, si udunga ya mabayi yanu kangayo, mono Conseil de l'Île, riyadungu, yapvo iyo wadjibu, ngasi harumwa ze dhwamana zahatru, ya udunga ze ndrongoo zinu, ili zishinde zike na usawa na upole, ha ustehi sharia tsena, ze ndrongoo izo. Marahaba. Sha eki siasa tsena ngarambao amani idja tsena, mana zaka mishahara ndziro harumwa eki siasa, Juwa, CRC, Orange, epvanu ki siasa tsena ngarambao amani parihaniha, bwana waziri. Wende msomadji wa sirikali mana hozi sawa. Sha pvo mi ntsuelewa, yambi ando bikanga pvo nkodo. Eli naelewa. Mimi, ntsudjuwa, wewe, nyi watrangazadji, nyi handza mtre ndrongoo mtsozi, handza mabezi tsiyo, handza mdjuwe zidjo kaukayi. Ani, kapvatsi tabu. Marahaba. Baina ya CRC, Juwa, Orange, baina iyo kapvatsi. Izo ridjuwao, ngapvo opposition, ngapvo sirikali. Sha harumwa opposition, ngapvo wandru waelewa ukaya, izo sirikali wafanyao, zo ndjema, ngilazimu rizisaidiye. Welewa? Nge we mndru aparisa mndru adja usaidiye, ngodjo mba kada zaho. Tsidja. Sha tsena, harumwa sirikali, ngapvo wandru ikao, ngwaona ukaya, be si lazimu rende namna nyindru adjina. Donc, sha izo piya wandru ngwadjo hundra na uhadisi warekebeshe. Sha sisi, wahe opposition na wadje wasaidiye. Shukuriya izo wasaidiyao. Parce que wanu wawo, waona uka ze anzima ze uwezo woni wereswe daula, waudungwa. Iyo kapvatsi tabu. Hauka za kifu ye parti Orange ngiyo mongoni mwa ze parti sita nkuu zahe ntsi. Tsikandza ndjuwe kalima dzima lahe mwongozi wahe parti Orange. Tsi ministre de l'Intérieur, nde mwongozi wahe parti Orange. Bwana Mohamed Daoud. Parti Orange ye kangiyo harumwa ze parti sita pvala, yo tsi anjabu. Karandze ntsu yaka mouvement idje parti. Heni voti zakaya rika hwenda. Ka voti kweri ka majorité. Welewa, e sharia shinu shivotewa. Ze parti pia zika apvo wakati shaka ufanywa Félix. Mwaishelewa tabasa. Waono ze critères, kandzo ukena ma élus ya hundre pourcentage kadha. Wadja voti. Wanu kana pourcentage, ha? Ya suffrage. Kandzo wende harumwa voti. Kana ma élus wandzo na voti. Sha kwadjenda harumwa ze voti. Welewa? Sha wadja ntsi ka si nde ze parti, si nde ze isimu, yapvo dje. Na mwende harumwa ze élection. Mwadjipvime. Welewa? Donc, ntsuelewa ye bali bali djo twa hari pvanu. Ze parti zaka, za retenir, wazila ndo zahenda harumwa ze voti. Wafiki pvanu ntsi inu, ndo zeka pvwake sharia. Sha tsi paro rumilwa. E raisi we daula ba tsidja, haina sharia. Tsi nda shinu bahi, pia, na shirumilwa. Mi tsidja, mi tsi ndo nafanya sharia. Président Azali tsi nda shifanya. Tsi nda proposer. Azali tsi nda promulguer. Sha ka zaka le 10 janvier, sharia rishamba. Ngandzo shinye ndziani. Enge kadja karata ndziani djo kaushi. Ayo, Azali wala tsi mndru koste sharia. Wala djau. Wala mwandzo fa. Wala kikola ngo judo guguru, ayani. Izo ndo kazambwa tsena. Pvanu mkomori kartwe zo wandzao. Ri appliquer sharia. Apvasa, inandzo kena parti na mzambo ndondondo. Ndjaba nuko na dujunjulia. Sha ze parti zidjo rangi zo sita. Eka si sirikali ngariparao ze parti, ngaridjo wandru ridjo wapara. Karitsu exclure wandru harumwa débat démocratique, wandru wadjo ukaya pia. Sha eki rasmi, nde ze parti sita zila mwandzi. Apvasa ngapvo mahadisi ya bulwa, hari ngwandzao sharia shibadiliwa, iyo ngedjo hudja. Ngaridjo saidia, zike ndjema, ze ndrongoo izo, mahadisi yende ndro. Ya muhimu. Maintenant, nafikiri uwoni wahe parti Orange, maudu he parti Orange, ndo shida risaidie. Kapvana mndru afanya parti. Wala ngwandzo yasaidie ntsi. Marahaba mendji bwana waziri Mohamed Daoud, waziri waheze habari za ndani ne matangazo yadhwaminishiwa uyeneza yeze ntsi harumwa emabavu ne midji, waziri wa hadjau wahatru sisi watrangazadji. Ngaripveshelea marahaba holiho ndo wakati kawaida warikubalia harumwa eshelera shahe mahadisi yahatru yanu, na homba Mwenyezi Mungu uka zo tsi nyangu hutsaha ina wakati, sha ina wakati ridjo hutsaha uke tayari bwana waziri. Ngamdja paro nipara. Leo mubwani para tsidja, tsina ufanya djema waziri wa saka. Mi waziri wa matangazo ni samtso henda na, no? Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe ORTC, mkubali ze tosa zahatru, ngaridjo rudi hondani harumwa wakati wasaya, harumwa ompango wahatru unu wo anzima zahe sirikali. Marahaba. Shukran.